Halò! An-diugh tha sinn a' dol a dhèanamh brot churrain. Tha sinn a' dol a ghearradh suas tòrr currain agus a chur ann am pana mòr agus a' dèanamh brot leis. A bheil sibh deiseil? Thig mise thairis air an-dràsta agus faodaidh sibhse a' bualadh na làmhan agad. Tha na faclan gu math furasta. Thòisich sinn a-nis ma-thà. Geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde, geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde, geàrr pìosan tiugh no geàrr pìosan tana, cruinnich iad uile is cuir dhan a' phana, geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde. Sin agad e, nì sinn sin a-rithist, agus an turas seo, tha sibhse a' dol a dhèanamh seo leis an làmh. Cuir curran air an làmh agad, curran mòr. Sin e, agus faigh an sgian deiseil, tha sinn a' dol a ghearradh a' churrain. Glè mhath. Geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde, geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde, geàrr pìosan tiugh no geàrr pìosan tana, cruinnich iad uile is cuir dhan a' phana, geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde. Glè mhath. Turas seo, tha sinn a' dol a dhèanamh rudeigin beagan diofraichte an-dràsta. Tha sinn a' dol a ghearradh, agus an uair sin airson pìosan tiugh, faodaidh sinn dèanamh sin, agus airson pìosan tana, faodaidh sinn dèanamh seo, agus an uair sin tha feum againn a' cruinneachadh a h-uile càil ri chèile, agus cuir e dhan a' phana. Sin agad e. Deiseil. Geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde, geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde. Geàrr pìosan tiugh no geàrr pìosan tana. Cruinnich iad uile is cuir dhan a' phana. Geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde. Nis, tha trì currain againn a-nis anns am pana mòr. Dè eile a dh'fhaodadh sinn a chur anns am brot againn? Dè biadh eile a bhios ann am brot? Dè mu dheidhinn buntàta? Nì sinn, faigh buntàta an-dràsta ma-thà, is cuir air an làmh agad, sin e. Buntàta mòr no buntàta beag? Glè mhath, right, a bheil sibh deiseil? Geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde, geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde, geàrr pìosan tiugh no geàrr pìosan tana. Cruinnich iad uile is cuir dhan a' phana. Geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde. Glè mhath. Nis, tha feum agad air faighinn spàin, agus tha sinn a' dol a chur am brot mun cuairt, mun cuairt. A bheil sibh deiseil leis a' phana agad? Cuir grèim air a' phana, agus leis an làmh eile, tha sinn a' dol a chleachdadh an spàin, agus faodaidh sinn ag ràdh, mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt leis an spàin. Seall a-nis dè tha sibh a' faighinn. A-rithist. Mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt leis an spàin. Seall a-nis dè tha sibh a' faighinn. Aon turas eile. Mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt leis an spàin. Seall a-nis dè tha sibh a' faighinn. Glè mhath. Turas seo, tha sinn a' dol a chleachdadh na claves againn. Mura h-eil claves agad, faodaidh sibhse a dhèanamh na actions a-rithist no faodaidh tu a chleachdadh rudeigin eile a tha anns an taigh. 'S dòcha, dè mu dheidhinn peann no rudeigin mar sin, no spàin, dà spàin, faodaidh sinn a chleachdadh is bualadh iad ri chèile mar sin. Deiseil. Geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde, geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde. Geàrr pìosan tiugh no geàrr pìosan tana. Cruinnich iad uile is cuir dhan a' phana. Geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde. Mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt leis an spàin. Seall a-nis dè tha sibh a' faighinn. A bheil dad sam bith eile agad a dh'fhaodadh tu a chur anns am brot agad? Tagh thusa aon rud eile a dh'fhaodadh thusa a chur anns am brot agus faodaidh sinn a dhèanamh a-rithist e. Agus faodaidh sibhse a dhèanamh na actions no cleachd rudeigin a bhualadh ri chèile. Deiseil, tha buntàta eile agamsa. Geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde, geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde. Geàrr pìosan tiugh no geàrr pìosan tana. Cruinnich iad uile is cuir dhan a' phana. Geàrr, geàrr, geàrr e an-àirde. Mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt leis an spàin. Seall a-nis dè tha sibh a' faighinn. Agus an uair sin, nuair a tha am brot deiseil, faodaidh sibhse ag ithe suas. Bidh sin math, is tha e cho blàth ag ithe brot nuair a tha e fuar a-muigh. Tìoraidh!